TV Mams, ça c'est un niveau. Oui, c'est un niveau. Gi sibi na mbugu jomboxo. An tirindin da an ton xaba mani ɲano ga développer ne yello terni a ba, yello xaranga a ba, yello da tunga ɲa ba. Yabo. Biyagi sibi kebe ga seren développer ndini hana xoron xara. Illandi xoron golli, ama da hittu hara da gaya. Tungaran ko na daga tunganga, taxano na taxu jomboxo. Ke fara be ga ga kumma ga jomboxo. An ke biyagi gana taxu na ɲonkin kinai. Na hectare nu karagi xobo. Mani loxo ŋuɲa gumenga. Nan pankan kini ŋuɲe ke. Na jinki ta ŋuɲe ŋure 40 mètre, 20 mètre. Na jaban coxo, na fatatan coxo, na cigan coxo, na mollon coxo, na itire melle mongoro lay. Wallahi an ga mbira don kita. An ga seren xa birandi do battenga. An ga mobili nungutu, an na fagire fe lay. An ga gagana xayi, an ga gagana daga na ma Sénégal. An na buru katira ndabari. An na burun katu. Ken tangure. An na selin dabari ndan dabari. An na ɲexe dabari ran dabari. Et puis, an pay ho kita, toxo yugo a di ken tan ken kamma. Inda ti muku an ta kenta di. Inda ti liyano an ta kenta di. Inda ti diaspora an ke ta kenta di. An paga da ke kita an debe ɲimmiye. An développer no. Mangari bitigi nun cigindi. Mangari mangasa nun dabari. Mangari ho kita an debe ke. An mexeneya. An nan pajun bogu terano kudi. Et puis mangari kanun cigindi ke noxondi. Mangari ho dabari. Gella ngana terexa, Alla ga da ngari jaxa terende ɲayi. Biyagi. Et puis Alla bandu doxotono, a xa na xa kitun kini me soro karagi 10, a xa na société nun dabari. Société xoro. Faransi gollen cire ɲani. Xaso ngana kari nan tugaden kinanga. An niri roranga. Xa ngana 100 euros wara katta kotenga. Ta xa ku 10, an do soro 10 gara société ndabari, a xa ba ho kita ken na hanga hungono. Xa sinu ku be an ke kitande wara no ngani. Ken ŋa hungone. An gana ke laga. Nan to na société mbani an katta na hadamare mende ma dunadi. No kitun kini me. Faransi yere a ɲaxen ga restauration, a ɲaxen ga hôtel sui. Sere bane ho hede. Soro 10 mi a honi ma 20 sere. Kubenu ga golle na noxondi bane heti. Soro yigono halle action be ga kuma ga yime, ken taxanden ta kuma ga yime. Kini kitun kini me an ke ŋa golle ke. Ke wi golle ŋa, a xa ba ho kitana an katu na jamane cikindi. Xorono kitu ɲa kini me on golliya. Ke su basi ne xaranŋe ɲe xoron xara. Ke ga ɲa xarandan be sui. Xara, xaranbali, société nga xoto moxo moxo. An da ke sikire yugo di, on a besoin de comptabiliser. An gana xara, an ga, an golli, an na huwa kita, kibi ga na hanan bire noxondi. Ke ɲa ni biyagi sibi o ga kebe konna xada. Terende ma bono de, xa xorono kitun kini me xoron développer, illen kare kita. Sere bane lanta, doron bane lanta ko cengutu. I ga ti jama, ken ni soron gabo ɲa. I ga ti almami ay sallin soron gabo ɲa kane. Xa bane nda i sikki nan calli. Banan calla na ɲa. Kebe raga o soro soro ngono kitu ɲa na kini me. Kera kitte terenden di. Xa xorona du do xoto wono kara xa hay. Ŋuɲe kebe ga no ŋa no xorona jaga. Huwati. Aragan na hana duna do laxara su. Ke suranta ɲa na terane. I gona tamise mara, i gona jaxe mara, sugo na mara, i gona bitigi nun dabari, i gona na burun katu, hona ɲa suwa ŋana ŋa, hona sarabon gaga, ke suna hwa kini serenga développement di. Hibane heti hiya, a gabe ɲani, commerce noxondi, an gana kita an na ke surona diya, an gana debe ke hay, tiga mangasa xoro ku dan ni hay, an gana mangasa ke hay, ho place ŋa no ŋa, har sarabonu ŋa di. I gana Carrefour kana. Har buru kante nga gere ŋa di, buru xase nga gere ŋa di. Buru kaba, buru xaye nga gere ŋa di. Ho wana di. Mangasa ke noxonde, an ga ɲini, yo kebe ga noxonde, a ba daga na ma 4 millions d'articles, i ga nta toxoy. Ken da kahume, ke ɲa no ɲa na hoy. Ke ando kumanka. Hibane ta. Biyagi sibi, ke so ɲani kagara. Pose kande ba sillay. Clovo numéro 4 kama, le 4 septembre, l'an 2020. Arna soni konko hakra sire. Salam alaikum.